Bonjour à tous. Petite histoire intitulée « Le silence au bord du lac ». Chapitre 5 « Mais sans bruit, pour toujours ». C'était un matin clair, comme les premiers. Le bois de la maison sentait le feu de la veille et le pain chaud. Ludo et Luna s'étaient levés tôt, sans parler, comme s'ils savaient que cette journée aurait un goût différent. Dehors, le lac était immobile, miroir parfait du ciel. Ils prirent leur petit déjeuner en silence, les regards se croisant avec douceur, complicité retrouvée. Puis, sans se concerter, ils montèrent au grenier. Là-haut, un coffre ancien, oublié, les attendait. Dedans, ils glissèrent une feuille, pliée avec soin. Leur lettre. Celle qu'ils avaient écrite ensemble, à l'encre de leur silence. Ils y avaient raconté ce qu'ils avaient appris, que l'amour n'est pas un long fleuve tranquille, ni un feu constant. Que c'est parfois un souffle, fragile, qu'on protège de ses deux mains. Ils y avaient mis leurs souvenirs, leurs peurs, leurs retrouvailles. Une phrase clôturait la lettre, « À vous qui lirez ceci un jour, sachez que le silence n'est pas vide. Il est plein de ce que l'on ne dit qu'à ceux qu'on aime vraiment. » Ils refermèrent le coffre avec un sourire. Ce n'était pas une fin. C'était un début offert à d'autres, un fil invisible tissé entre les époques, les âmes, les cœurs. La journée se poursuivit comme un rêve lent. Ils cueillirent des herbes sauvages, préparèrent un dîner simple. Puis, au crépuscule, ils s'assirent sur le ponton, les pieds dans l'eau. Luna posa sa tête contre l'épaule de Ludo. Il passa un bras autour d'elle. Le monde tournait doucement autour d'eux, mais rien n'existait que ce moment. L'amour n'avait plus besoin de preuves. Il était là, dans leur respiration calme, dans les battements réguliers de leur cœur. Et dans ce calme, ils signèrent un pacte silencieux, sans mots, mais sans bruit. Mais pour toujours. Le soir venu, la maison s'endormit avec eux. Le vent faisait frémir les feuilles, les étoiles dansaient au-dessus du lac. Et dans l'ombre apaisée, leurs corps endormis semblaient flotter dans un écrin de paix. L'amour, enfin, avait trouvé refuge. Non pas dans le spectaculaire, ni dans le drame. Mais dans la patience. Dans l'acceptation. Dans le choix de rester. Et si un jour, un autre couple découvrait cette maison, cette lettre, ce lieu, il saurait qu'ici, deux êtres avaient aimé pleinement. Doucement. Et que le silence, parfois, est le plus beau langage de l'amour.